langsung bisa berlari coba. Jangan sakit-sakit tak rasa lagi. Kecintanya para sahabat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Makallah sudah makan iman kepada yang mulia baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, cinta kepada beliau, rindu kemudian kepada para nabi rasul. Sehingga Rasulullah mengatakan, Inna Allah attakhadani khalilan kama attakhadha Ibrahim khalila. Allah SWT menjadikan Nabi Ibrahim itu kekasihnya, Khalilullah. Begitu pula Allah menjadikan juga Khalilullah kekasihnya. Allah Subhanahu wa taala menjadikan Nabi Musa kalimullah, langsung bisa mendengar firman Allah Subhanahu wa taala. Begitu pula Allah menjadikan Abd dan Nabi kalimullah, bisa mendengar langsung firman Allah Subhanahu wa taala. Bukan itu saja Allah Subhanahu wa taala, bahkan yang mulia Rasulullah SAW memberikan kemuliaan yang anugerah tersebut, karunia tersebut tidak diberikan kepada seluruh makhluknya satupun. Apa itu? Kemuliaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika di dunia ini saja, waktu dia masih ada dunia itu, langsung melihat zatnya Allah Subhanahu wa taala bila kaifin wala misalin, yang tidak bisa dibayangkan, tanpa perantara, tanpa hijab. Kemuliaan yang diberikan Allah SWT kepada Rasulullah SAW tidak diberikan kepada seluruh makhluknya satupun, kecuali diberikan kepada yang mulia baginda yang besar Muhammad SAW. Yang mana Allah Subhanahu wa taala kemuliaan anugerah bisa melihat zatnya Allah SWT akan diberikan kepada seluruh makhluknya tak kala nanti sampai di akhiratnya Allah Subhanahu wa taala. Tapi kemuliaan itu tidak diberikan Allah SWT kepada Rasulullah, kata Rasulullah itu islamnya mengarah. Allah Subhanahu wa taala begitu mulanya Rasulullah SAW sampai Allah Subhanahu wa taala tertulis di surga, la ilallah Muhammadur Rasulullah. Sampai Allah SWT dia habis katakan, kita sholat saja ini itu mengikuti lafaz Ahmad ya. Rasulullah SAW Ahmad, namanya Rasulullah Ahmad. Ketika kita berdiri alif, ketika kita sujud ruku ha, ketika kita sujud mim, ketika kita duduk di antara dua sujud berbentuk dal, Ahmad. Begitu mulianya Rasulullah SAW. Maka Allah Subhanahu wa taala sampai Nabi Adam tawassul dengan kemuliaan nama Rasulullah. Rasulullah ada di barang zaman Nabi Adam coba. Terus la ilaha Muhammad sallallahu minta ampunan kepada Allah SWT. Kalau ini tawassul dengan kemuliaan Rasulullah SAW namanya. Maka Allah Subhanahu wa taala begitu mulianya Rasulullah SAW ketika di zaman sahabat Sri Aisyah itu orang-orang Madinah pada sakit, maka jubahnya Nabi saja itu dicelup, kemudian diminumkan di para orang-orang Madinah, sembuh juga. Sampai begitu. Maka Allah SWT, maka cinta kepada Rasulullah SAW, maka kita cinta dengan sunnah-sunnahnya, cinta dengan perjuangannya, cinta dengan kehidupannya, cinta dengan keluarganya Rasulullah SAW. Ini keturunannya Rasulullah. Maka kita cintai mereka juga, keturunan Rasulullah. Kita hormati mereka, muliakan mereka. Maka Allah Subhanahu wa taala kemudian kita iman kepada para malaikat, sekitar kita penuh dengan malaikat. Kita penuh dengan malaikat. Maka Allah Subhanahu iman kepada kitab Allah yang terakhir adalah Al-Qur'an Al-Karim. Satu-satunya kitab yang Allah Subhanahu wa taala berjanji akan menjaganya. Allah apa? Karena Allah bangkitkan para hafiz Al-Quran untuk menjaga lafaz-lafaznya Al-Quran. Allah bangkitkan para alim ulama untuk menjaga makna-maknanya Al-Quran, sehingga Al-Quran tidak bisa ditipu, dirubah oleh siapapun juga sampai hari kiamat. Nah, maka kita misalnya lihat belajar Al-Quran ya. Baca Al-Quran, senang membaca Al-Quran. Bahkan kita menghafalkan Al-Quran, bahkan kita memperjuangkan Al-Quran. Orang tua yang mengajarinya anaknya membaca Al-Quran, maka dosa-dosanya yang akan datang dan telah lampu diampuni, maka akan dipakaikan mahkota yang cahayanya saja lebih terang dari cahaya mas Allah. Bagaimana? Orang tuanya saja sudah begitu mulia, bagaimana orang yang sendiri mengamalkannya? Sehingga Rasulullah bersabda, "Man qara'al Quran fastalhara wa halala halalahu wa harrama haramahu wa dakhul jannah." Kemudian menghalalkan apa yang dihalalkan, mengharamkan apa yang diharamkan, maka Allah akan memasukkan dia ke dalam surga dan memberikan izin kepada dia untuk membunuh ahli keluarganya yang beriman yang sudah dicap masuk ke dalam neraka, diselamatkan, dimasukkan ke dalam surga. Ini baru hafid Al-Quran. Bagaimana orang alim? Coba. Dikatakan kepada ahli ibadah, udkhulul jannah. Dikatakan pada orang alim, isfa'lin nas, syafaatilah manusia. Tergantung daripada tingkatan ilmunya, kesolehannya, ketakwaannya. Coba. Semakin tinggi ketakwaannya, kesolehannya, maka dia akan mensyafaati banyak orang.
Semoga Allah SWT, maka iman kepada kitabullah. Iman pasti, mizan pasti, sirat pasti, surga dan neraka itu pasti. Baik maupun buruk semua dari Allah SWT. Bagaimana dulu kemarin tuh, kemudian apa? Itu sahabat tuh, tidak akan sempurna iman. Semua kan? Tidak akan sempurna iman seseorang kalau dia meyakini apa yang sudah ditakdirkan akan tetap mengenalnya, apa yang tidak ditakdirkan tidak akan mengenal. Kalau Allah Subhanahu wa taala, dan iman ini betul-betul rukun iman ini kita mencatatkan dalam rukun iman yang benar. Semoga Allah Subhanahu wa taala, maka ridha Allah Subhanahu wa taala itu diawali dengan perbaikan, dengan apa? Bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ridha Allah dimulai dengan apa? Bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha, bertaubatlah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan taubat dan nasuha. Semoga Allah Subhanahu wa taala, kita semua ini perlu bertaubat, harus bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang bermaksiat harus bertaubat kepada Allah SWT dengan meninggalkan kemaksiatannya. Orang yang sudah taat pun harus bertaubat kepada Allah SWT. Mesti bertaubat kepada Allah SWT. Supaya apa? Supaya tambah sempurna ketaatannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang sudah sempurna ketaatannya kepada Allah SWT pun juga harus bertobat kepada Allah SWT supaya apa? Tambah sempurna lagi ketaatannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Kenapa harus kita bertobat? Karena tingkatan menghambakan diri kepada Allah Subhanahu wa taala itu tidak ada batasnya. Tidak ada batasnya. Meningkat lagi tingkatan terus sempurna lagi. Semoga Allah Subhanahu wa taala, maka para nabi, para rasul, masyaallah, mereka senantiasa istighfar panjang-panjang, mohon ampun. Kenapa belum pantas? Bagaimana? Padahal tingkatan para nabi, para rasul. Semoga Allah Subhanahu wa taala, para sahabat coba, kanu qalilan minal laili ma yahjaun. Mereka sudah semalaman suntuk ibadah. Salat malam, tahajud coba. Semalam suntuk. Tapi apa? Menjelang akhir malam, abil asharihum mohon ampun kepada Allah SWT. Padahal para sahabat sudah capek masa malam suntuk coba ibadah. Tapi apa? Akhir daripada malam langsung mohon ampun kepada Allah SWT. Semoga Allah Subhanahu wa taala coba. Kita habis sholat coba. Habis sholat istighfar dong. Astagfirullah. Apakah sholat itu maksiat? Tidak ada. Supaya apa? Supaya apa? Kita tambah lagi, sempurna lagi kita punya ibadah kepada Allah Taala. Insyaallah. Alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Taala bagaimana kita bertobat langkah awal, kita bertobat kepada Allah Taala. Kita dakwah juga dakwah, tapi kita bertobat kepada Allah Taala. Dakwah kita ini masalah pasti banyak kekurangannya, kelemahannya, maka kita bertobat kepada Allah Taala supaya Allah Subhanahu wa taala sempurnakan kekurangan kita, kelemahan kita. Bagaimana insyaallah? Insyaallah. Setelah nanti kita lihat insyaallah keluar 4 bulan 40 hari insyaallah. Alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala ini di 3 hari, nanti Jumat depan ada niat. Insyaallah ada. Satu. Ada lagi. Kubah punya niat sampai? Guys, 3 hari. Terus nanti musyawarah 4 bulanan Temboro bulan 9 ya. Akhir bulan 9. Masuk bulan 10. Nah, niat semua yang niat itu yang satu jemaah keluarkan itu dari sini masalah niat sungguh-sungguh. Dan nanti kita pertemuan berbulanan di Temboro, kita bisa hadir dan kita bisa keluar di jalan Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala mudahkan kita semua. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita duduk kembali sejenak dan dengarkan ayat sahabat seorang orang yang diridhai Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. وأخرج أبو نعيم أيضا أن أبي صالح قال دخل درار بن دمرة الكناني على معاوية فقال له سدي عنيا فقال أوطئ فيني يا أمير المؤمنين قال لا أوفيك قال أما إلا بد فإنه كان والله بعيد المدى شديد القوى يقول فصلا ويحكم عدلا يتفجر العلم من جوانبه وتنطق الحكمة من نواحيه يستوحش من الدنيا وزهرتها ويستأنس بالليل وظلمته كان والله عزير العبرة طويل الفطرة يقلب كفه ويخاطب نفسه يعجبه من اللباس ما قصر ومن الطعام ما جسر كان والله كأحدنا يدنينا إذا أتيناه
ويجيبنا إذا سألناه وكان مع تقربه إلينا وقربه منا لا نكلمه حيبة له فإن تبسم فأم مثل اللؤلؤ المنزول يعظم أهل الدين ويحب المساكين لا يطمع القوي في باطله ولا ييأس الضعيف من عدله فأشهد بالله لقد رأيته في بعض مواقفه وقد عرف الليل سدوله وغارت نجومه يمين في محرابه قابلا على لحيته يتململ تململ السليم ويبكي بكاء الحزين فكأني أسمعه الآن وهو يقول يا ربنا يتضرع إليه ثم يقول للدنيا إلي تضررت إلي تسوفت هيهات هيهات جري غيري قد بتتك ثلاثا فأمرك قصير ومجلسك حقير وحطرك يسير من قلة الزاد وبعد السفر ووحشة الطريق فوقفت دموع معاوية على لحيتي ما يملكها وجعل ينصفها بكمه وقد احتنق القوم بالبكاء فقال كذا كان أبو الحسن رحمه الله كيف وجدك عليه يا درار قال وجد من زبها واجدها في حجرها لا ترقأ دمعتها ولا يسكن حزنها ثم قام فخرج. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ini cerita mengenai Sayyidina Muawiyah radhiyallahu taala anhu. Beliau ini memberikan perintah kepada sahabat Dirar radhiyallahu taala anhu untuk menceritakan tentang sifat-sifatnya Ali radhiyallahu taala. Ini pelajarannya ini apa hadirin yang mulia? Bahwasanya para sahabat-sahabat radhiyallahu taala anhum itu semuanya saling cinta mencintai satu sama lain. Ini sahabat-sahabat Nabi. Jadi walaupun kita pernah mendengarkan kisah terjadinya peperangan antara Sayyidina Ali dengan Sayyidina Muawiyah, tetapi Sayyidina Muawiyah ini sangat cinta kepada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Kenapa terjadi peperangan? Ini adalah kehendak daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang yang saling cinta mencintai, perang saja ini tetap mereka ini saling cinta mencintai. Itu mereka sedang perang. Jadi ketika itu Sayyidina Muawiyah radhiyallahu taala anhu meminta kepada Dirar yang berada di dalam majelisnya untuk menceritakan mengenai sifat-sifatnya Sayyidina Ali radhiyallahu taala. Maka Sayyidina Dirar radhiyallahu taala anhu beliau kaget. Beliau berkata kepada Amirul Mukminin, wahai Amirul Mukminin, maksudnya beliau takut. Apakah kamu tidak memarahiku? Apakah kamu memaafkanku kalau saya menceritakan tentang sifat-sifatnya Sayyidina Ali radhiyallahu taala? Maka Amirul Mukminin Sayyidina Muawiyah radhiyallahu taala beliau berkata, "Tidak, saya tidak memarahimu, saya memaafkanmu." Maka sahabat Dirar radhiyallahu taala mengatakan, "Apabila ini keinginanmu, demi Allah sesungguhnya Sayyidina Ali ini adalah orang yang wawasannya luas." Sayyidina Ali ini adalah orang yang wawasannya luas, pandangannya luas, dan beliau adalah orang yang kuat. Sayyidina Ali adalah orang yang kuat. Apabila beliau ini berkata, maka perkataannya ini jelas. Jadi kalau berbicara Sayyidina Ali, maka pembicaraannya ini jelas. Kalau beliau memberikan keputusan dalam satu hukum, maka keputusannya ini adil. Ilmu terpancar dari seluruh tubuhnya. Maksudnya apa? Perkataannya, gerakannya, bahkan diamnya Sayyidina Ali radhiyallahu taala anhu ini memberikan manfaat ilmu kepada orang lain. Begitu juga hikmah ini terpancar daripada seluruh gerakan-gerakan. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kalau seseorang ini sudah terpancar hikmah dari dalam dirinya, maka dia bergerak sedikit saja ini bisa memberikan hidayah kepada orang lain. Menjadi asbab hidayah kepada orang lain. Ini hikmah itu terpancar dari kehidupan. Sayyidina Ali radhiyallahu taala anhu ini adalah orang yang paling sering menjauh daripada dunia dan kemegahannya. Maksudnya apa? Beliau ini sangat zuhud sekali. Kemudian beliau ini sangat akrab dengan malam dan kegelapannya. Maksudnya apa? Beliau ini sering bangun malam.
bangun malam, kemudian beliau menyendiri dengan kegelapan malam bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian beliau adalah orang yang paling sering menangis. Dan beliau ini paling sering berpikir, maksudnya pikirannya ini panjang. Beliau juga adalah orang yang senantiasa membolak-balikkan telapak tangannya, bukan bolak-balik ini, tapi dia selalu melihat dirinya dan menasehati dirinya ataupun menyalahkan dirinya. Hari ini hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, terkadang kita juga ini salah, tapi kita ini selalu menyalahkan orang lain. Sayyidina Ali tidak, hadirin yang mulia, hikmah dan pancar dari seluruh tubuhnya. Tetapi apa, hadirin yang dimuliakan Allah, beliau ini senantiasa membolak-balikkan telapak tangannya, melihat dirinya dan menasihati dirinya ataupun menyalahkan dirinya atas apa yang beliau lakukan. Kemudian Sayyidina Ali ini adalah orang yang paling suka memakai pakaian yang kainnya kasar. Kalau kita sekarang ini, Masya Allah, coba saja kita beli baju yang harga 20.000, mungkin dia tidak pakai. Tapi Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala, beliau paling suka memakai pakaian yang kainnya ini kasar. Kalau sekarang kita cari pakaian yang kainnya kasar itu kurang lebih kayak karung goni. Dan beliau juga ini menyukai roti yang kering, roti yang tebal, yang tepungnya ini kasar. Jadi kalau kita ke Timur Tengah itu, kalau ada roti yang kasar dan tebal itu rotinya orang-orang biasa, orang-orang tidak mampu. Dan beliau ini paling suka memakan apa? Roti yang kering dan tebal. Ini Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala. Dulu Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu ini adalah seperti kami pada umumnya, apabila kami mendatanginya, beliau pun mendekati kami. Dan apabila kami bertanya kepadanya, beliau selalu menjawab pertanyaan kami. Bahkan apabila kami meminta kepadanya, beliau pun biasanya memberikan apa yang kami minta. Akan tetapi dulu, kata sahabat beliau tadi, walaupun kami ini akrab dengan Sayyidina Ali, kami dekat dengan Sayyidina Ali, tetapi kami tidak berani berbicara di hadapan. Kenapa? Ini orang-orang dulu pun mereka tahu tata krama. Walaupun mereka ini sudah akrab dengan ulama, akrab dengan apa? Dengan kiai-kiai. Ini sahabat tadi akrab dengan Sayyidina Ali, tapi mereka ini tidak berani berbicara di hadapan. Maksudnya nunggu. Kalau Sayyidina Ali tidak bicara, mereka tidak jawab. Maksudnya tunggu ditanya. Dan tidak berani berbicara. Kalau sekarang tidak. Sekarang ini banyak orang-orang yang memerintah apa? Orang-orang yang ahli-ahli dalam agama, diperintah. Allah. Kemudian Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala dulu kalau beliau tersenyum, maka tampaklah gigi-gigi beliau ini seperti untaian mutiara. Jadi giginya Sayyidina Ali ini tersusun rapi. Ini kalau dilihat itu seperti untaian mutiara katanya. Ini Sayyidina Ali. Kemudian Sayyidina Ali ini adalah orang yang paling sangat menghargai ahli agama. Jadi ahli agama saja ini dihargai oleh Sayyidina Ali yang begitu tinggi derajatnya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan beliau sangat mencintai orang-orang miskin. Sehingga apa? Sehingga orang-orang yang kuat ini tidak bisa mencuranginya. Dan juga orang-orang yang lemah ini tidak berputus asa daripada keadilannya Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala. Maka Diron mengatakan, demi Allah, saya telah menyaksikan suatu malam beliau telah masuk di dalam tempat sholatnya. Ketika malam telah gelap gulita, ketika bintang-bintang telah terbenam, beliau masuk di tempat sholatnya, di mihrabnya. Kemudian beliau duduk bersumpuh sambil memegang-pegang jenggotnya. Kemudian beliau ini merengek-rengek, menangis-nangis katanya, seperti orang yang baru saja disengat kelajengking. Kesakitan, kayak orang kesakitan, menangis begitu. Kemudian tangisan beliau ini adalah waktu itu saya mendengarkan tangisannya, tangisan yang paling sedih, kata Sayyidina Diron. Sehingga sampai saat ini, kata beliau bercerita di sini, faka'anni asma'uhul an wa huwa yaqul. Beliau katakan sampai seakan-akan sekarang ini saya masih mendengar tangisan beliau, rengean beliau itu. Beliau katakan, ya Rabbana, wahai Tuhan kami, wahai Tuhan kami. Bersimpuh di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian beliau katakan kepada dunia, wahai dunia, kenapa kau mendekatiku? Kata Sayyidina Ali, apakah kau ingin menipuku? Hayhat, jauhlah, menjauhlah, kata Sayyidina Ali. Dia katakan dunia kepada dunia, menjauhlah dariku. Kurri ghairi, tipulah selainku, kata beliau.
Qad batattuki salasan, sesungguhnya saya telah mentalak kamu talak 3. Jadi Sayyidina Ali ini mentalak dunia ini kan dengan talak 3. Maksudnya apa? Talak 3 ini tidak bisa kembali lagi. Jadi ditolak betul-betul sama Sayyidina Ali. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kemudian beliau katakan, wahai dunia, umur kamu ini pendek, majlis kamu ini hina, dan derajat kamu sangat rendah. Langsung beliau menangis dan beliau katakan, min qillatiz zat wa bu'tis safar wa wahsyatit thariq. Sungguh sedikitnya bekalku, sedangkan perjalananku ini sangat jauh, kata Sayyidina Ali. Bukan itu saja, hadirin yang mulia, beliau katakan wa wahsyatit thariq, perjalananku ini penuh dengan rintangan. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sekelas Sayyidina Ali radhiyallahu taala anhu mengatakan bahwasanya bekal beliau ini sangat sedikit, hadirin yang mulia. Bagaimana ketakwaan, bagaimana ketaatan Sayyidina Ali radhiyallahu taala mengatakan bekalnya sangat sedikit, sedang perjalanannya ini sangat jauh. Kita ini baru saja sholat 5 waktu, hadirin yang mulia. Mungkin sholat 5 waktu kita juga masih bolong-bolong, masih terlambat. Kadang kita juga ini tidak sholat sunnah, kadang kita juga pelit, tidak bersedekah. Terus kita menganggap bahwa bekal kita sudah cukup untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Belum lagi hadirin yang mulia, rintangan-rintangan terus menghampiri kita. Setan terus mengganggu kita, yang tadinya kita sholat, akhirnya kita ini malas-malas dalam sholat. Yang tadinya kita ini bersedekah, kita malas dalam sedekah. Kita kikir, hadirin yang mulia. Seakan-akan di hadapan umat ini kita baik, tetapi di rumah tangga kita, anak istri kita jahat kepada mereka, kita pelit kepada mereka. Kemudian kita menganggap bekal kita ini cukup untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Padahal hadirin yang mulia, bekal kita ini tidak ada apa-apanya. Musuh kita ini terus menghalangi kita. Iblis ini tidak akan berhenti-henti untuk mengganggu kita sehingga kita ini masuk ke dalam nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Bahkan iblis ini, hadirin yang mulia, dikatakan dia meminta kepada Allah supaya dipanjangkan umurnya untuk apa? Untuk menggoda kita semua agar kita ini masuk ke dalam nerakanya Allah. Tidak ada yang aman kita ini. Semua terus diintai oleh iblis untuk dijerumuskan ke dalam nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Maka hadirin yang mulia, dari pelajaran ini kita perbanyak lagi bekal kita. Jangan pernah kita merasa puas dengan apa yang sudah kita lakukan. Jangan pernah kita merasa cukup dengan amal yang sudah kita lakukan. Anggaplah amal-amal yang kita lakukan ini, kebaikan-kebaikan yang kita buat ini baru permulaan atau daftar daripada amal atau bekal menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Masih sedikit, hadirin yang mulia. Belum lagi kalau seandainya kenikmatan-kenikmatan yang Allah berikan kepada kita kemudian diganti dengan amal yang baru kita lakukan, hadirin yang mulia, maka tidak ada cukupnya itu amal kebaikan yang sudah kita lakukan. Maka hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mendengar kisah daripada Dirar radhiyallahu taala tadi, maka Sayyidina Muawiyah pun menangis, hadirin yang mulia. Sayyidina Muawiyah menangis sehingga air matanya ini menetes sampai membasahi janggutnya. Dan jamaah yang ada di tempat itu, di majelisnya beliau, semuanya menangis. Kemudian Sayyidina Muawiyah katakan, kadzakana Abul Hasan rahimahullah. Begitulah sifat-sifat daripada Sayyidina Ali radhiyallahu taala. Kemudian Sayyidina Muawiyah bertanya kepada sahabat Dirar radhiyallahu anhu tadi, wahai Dirar, bagaimana perasaan kamu setelah ditinggal oleh Sayyidina Ali? Maka Dirar radhiyallahu taala katakan, perasaan saya ini seperti seorang ibu yang anaknya ini disembelih di pangkuannya. Maka air mata tangisannya ini tidak berhenti-berhenti karena sedih. Sebab anaknya tadi yang disembelih di pangkuannya. Jadi kesedihan Sayyidina Dirar radhiyallahu anhu atas kepergian Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, beliau sehari-hari maksudnya selalu bersedih sekali. Kata beliau, saya ini bersedih sebagaimana seorang ibu yang anaknya disembelih di pangkuannya. Karena seorang ibu anaknya disembelih di pangkuannya, pasti dia ini akan terus-terus menangis. Kemudian Sayyidina Dirar pun berdiri dan dia meninggalkan majelis Sayyidina Muawiyah radhiyallahu. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita ambil pelajaran daripada kisahnya sahabat-sahabat radhiyallahu taala. Bahwasanya kita yakini seluruh sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini mereka saling cinta mencintai karena Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga orang-orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala.
Begitu juga ulama-ulama pewaris para nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, mereka ini satu sama lain saling cinta mencintai. Maka jangan sampai ada orang yang mengganggu daripada keyakinan kita terhadap mereka, bahwasanya mereka ini adalah orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah kita tambahkan cinta kita kepada para ulama, kita tambahkan cinta kita kepada wali-wali Allah, kepada orang-orang yang soleh, orang-orang yang taat, orang yang takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan apa dikatakan hadirin yang mulia, sesempurna atau sebaik-baiknya seseorang ini kalau kita mencari keburukan, kita mencari kesalahan, maka pasti kita akan menemukan. Tetapi jika kita mencari kebaikan seseorang, walaupun orang tadi berbuat buruk di hadapan kita, maka tidak nampak keburukan. Maka teruslah kita ini berpandangan baik kepada seluruh umat Islam atau umatnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang Allah Subhanahu wa taala, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita cahaya, ataupun Allah Subhanahu wa taala berikan keberkahannya para sahabat-sahabat radhiyallahu taala anhu, supaya Allah Subhanahu wa taala juga ridho kepada kita sebagaimana Allah Subhanahu wa taala ridho kepada kekasih-kekasih. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ihdina wahdi bina waj'alna sababan liman ihtada. Allahumma ansuril muslimina wal muslimat fi kulli makan. Allahumma ruddana wa ruddal muslimina ila dinika raddan jamila. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.